En el siguiente video trataremos sobre la auscultación cardíaca y respiratoria para escuchar los ruidos, es decir, el primer ruido y el segundo ruido. ¿Qué nos quiere decir esto? El primer ruido es sobre los focos cardíacos, que es la válvula abierta, y el segundo ruido es cuando la válvula se cierra, es decir, la más débil. Siempre la primera va a ser más fuerte y la segunda más débil. Además, antes de eso, nos vamos a observar en la posición anatómica que se va a sentar el paciente. Nos permitirá visualizar de mejor manera los puntos de referencia en el cual vamos a ver de forma auditible con un estetoscopio. Esto nos permitirá observar los ruidos, sea tanto que estén normal o tenga alguna anomalía que el paciente presente. Antes de aquello, siempre es recomendable lavarse las manos de forma clínica de 30 segundos a 1 minuto para poder realizar la auscultación. Procedemos a lavarnos las manos, mojamos nuestras manos, cogemos jabón antiséptico, nos lavamos el procedimiento rutinario. Nos enjuagamos las manos. Una vez lavadas, procedemos a secarlas con unos paños. Una vez secas, cerramos con la misma toalla el grifo. Para realizar el procedimiento, nos colocaremos los guantes. Para el siguiente procedimiento vamos a utilizar un estetoscopio, en el cual nos va a permitir auscultar los focos cardíacos. Debemos indicar que la campana nos sirve para sonidos suaves y la membrana para sonidos fuertes. Comenzamos con el foco aórtico, seguido del foco pulmonar, el sonido accesorio, el tricúspide y el mitral. Es recomendable hacerlo de la forma ascendente, es decir, de abajo hacia arriba. Ahora le vamos a pedir a la paciente que por favor se siente, que ponga sus manos en la rodilla para que su espalda y podamos observar su escápula que esté totalmente inclinada hacia adentro, que nos va a permitir observar los puntos en los que vamos a tocar. Lo vamos a hacer de abajo o hacia arriba, utilizando la campana para sonidos suaves. Una vez terminado la zona de los sonidos débiles, usaremos la membrana para usarla en los sonidos fuertes. Esto nos permitirá escuchar los ruidos de los pulmones según su anomalía que presenta el paciente. Por lo tanto, siempre se le va a pedir al paciente que inhale y exhale, que nos permitirá escuchar el primer sonido y el segundo sonido. Este procedimiento es de vital importancia
para la ocultación de la cavidad cardíaca y respiratoria, respectivamente, en el cual nos ayudará a tener una mejor observación en el análisis e indagar sobre patologías que presenta el paciente, en el cual mismo nos permite observar de forma audible las cosas que al final nos podrá ayudar en la miosis. Gracias.